Et ass eng Diskussioun, déi mer bis elo hei héieren hunn, déi a verschiddener Hinsicht awer nach ëmmer, mengen ech, weist, datt et Mëssverständnisser gëtt oder heiansdo souguer eng gewësse Konfusioun tëschent de Begrëffer vu Gender, vu Geschlecht an och vum Roll vum Staat. Ech mengen, als Politik si mir un éischter Hinsicht, an éischter Hinsicht dem Allgemengwuel vun eiser Gesellschaft verflicht, dat mer an deem Kader probéieren, Individual oder Gruppeninteressen ze accommodéieren, dat ass kloer. Awer mir mussen eis mol zu d'éischt kloer sinn och, Wat ass eigentlech dat allgemeng Gutt, déi Prinzipien, op deene mir fonctionnéieren a wéi mer déi upaken? Et ass eng komplizéiert Diskussioun, déi mer net kënnen iwwert de Knéi briechen. Dofir ass dat hei och e Gesetz, wat eis all betrëfft an net nëmmen eng kleng Minoritéit. Et ass och esou, datt dat Gesetz hei u sech net déi Intersexuell, op jidde Fall net un éischter Plaz, Mënsche betrëfft. Dat heescht, all déi Argumenter, déi elo komm sinn, déi ee kann nofillen a verstoen iwwer Operatioune bei klenge Kanner, wann d'Geschlecht net kloer identifizéiert ka ginn, net kloer erkannt gëtt, dat ass u sech net den Objet vun dësem Gesetz. Hei geet et ëm eppes anescht. Et geet och net ëm erwuesse Leit, déi sech operéiere loossen, wou den Aspect extérieur wiesselt, wou also och äusserlech no primären a sekundäre Geschlechtsmerkmalen engem Geschlecht kënnen zougeuerdent ginn. Och ëm déi geet et hei net, soudatt mer eigentlech musse wëssen, wouriwwer mer hei schwätzen. Den Usaz vun dësem Gesetz ass emol éischtens eng Depathologiséierung, eng Demedikaliséierung vu Leit, déi un enger Geschlechtsidentitéit-Dysphorie leiden, och wann gesot gëtt, et ass keng Krankheet, mee et ass kloer e psychologescht Leide vun deene Leit dermat verbonnen. Dofir däerf een net soen, wa mer demedikaliséieren oder depathologiséieren, huele mer de Leidenscharakter eraus. Dat ass och medezinesch wichteg, Well wa mer soen, et ass e Leiden, dann hunn och déi Leit, déi dovunner betraff sinn, Recht op eng medezinesch Ënnerstëtzung, och op eng psychotherapeutesch Begleedung, och op Remboursementer an deem Beräich. Et soll een also net ze séier higoen a soen, mir huelen dee medezineschen Aspekt eraus, well et ass net onbedéngt am Interessi vu ville vun deene betraffene Leit, déi awer vläicht op aner Weeër Hëllef fir hir speziell individuell Situatioun sichen. Mir hunn de Risiko mat dësem Gesetz vun enger weiderer Ideologiséierung, well u sech ass villes an dësem Gesetz, wat an d'Richtung geet, fir iwwerhaapt d'Biologie vum Mënsch a Fro ze stellen. Dat ass e Schrëtt, deen d'ADR net geet. Mir erkenne weider, dat ass net eise Verdéngscht, dat ass einfach dee vun der Wëssenschaft, vun deem, wat mir sinn als Mënschen, dat mer vun enger Biologie gesteiert ginn an dat eise Wëllen als Individuum sech net kann einfach iwwer eng biologesch Realitéit ewechsetzen, ouni an enorm Contradictiounen a Schwieregkeeten ze kommen, notamment am Beräich vun der Reproduktioun an der Filiatioun. Wat hu mer dach fir Problemer, och an dësem Gesetz, mee och an anere Gesetzer an Diskussiounen, déi mer féieren, fir nach eng rational, novollzéibar Filiatioun am Interessi vun de Kanner kënnen hierzestellen. Dëst Gesetz, dëst Gesetz mécht dat nach méi komplizéiert. Mir ginn net als adr an d'Richtung vun enger Ideologiséierung, vun der Ausblendung vun der biologescher Realitéit vum Mënsch. Mir soen och net, datt Kanner e Geschlecht zougewise kréie bei der Gebuert. Den Dokter erkennt et um Grond vun de primäre Geschlechtsmerkmalen, déi dann ebe constatéiert ginn. Et ass also keen arbiträren Akt, et ass e medezineschen Akt. An et wonnert mech wierklech, datt eng csv hei einfach esou onbedenklech dëse Schrëtt matgeet. Dat ass schwéier nozevollzéieren. Mir däerfen net eng Politiséierung vun engem psychesche Leide maachen, an et ass awer och e bësschen dat, wat hei probéiert gëtt, wann an engem Matleedsreflex, dee mir och kënnen novollzéien, e Matleiden, en empathesch Approche zu deene Leit, déi concernéiert sinn, ass richteg, a mir sollen och Léisunge probéiere fir individuell oder allgemeng Problemsituatiounen ze identifizéieren, mee mir däerfen net a Politiséierung oder Ideologiséierung ginn. Ass et dann normal, datt mer elo souguer penaliséieren, wéi mer et hei vir kuerzem ageféiert hunn, wann opgrond vun enger Genderidentitéit, wat e komplett fluide Begrëff ass, elo sollen do Prozesser geféiert ginn. Mir hunn hei de Justizminister sëtzen. Hee selwer kann eis wahrscheinlech net soen, wat d'Konsequenze vu sengem Gesetz sinn, mee et ass eng Politiséierung vun der Medezin, vun der Biologie vum Mënsch. Mir wëllen dat net. Mir hunn e Gesetz hei, et ass gesot ginn, an anere Länner gëtt et och, mee an där Radikalitéit, wéi mir et hei hunn, gëtt et wahrscheinlech net vill Länner op der Welt, déi op deen do Wee gaange sinn. Mir hunn et, neen, et gëtt der net vill, Här Minister, mir hunn e puer och a Staaten an den USA, a mir schwätzen herno iwwert déi Erfahrungen, déi do gemaach ginn. Et ass ongerecht géintiwwer Lëtzebuerger, déi elo net an där Situatioun sinn an déi hire Virnumm wëllen änneren. Déi Situatioune si wäit, oder d'Prozedure si wäit méi komplizéiert, et gëtt aner Recoursen. Bei den Auslänner ass et guer net sécher, ob et iwwerhaapt applicabel ass, well wat seet dann? Deen auslännesche Staat, den État d'origine, deen där betreffender Persoun seng Nationalitéit ginn huet, iwwert ee Changement de sexe, gëtt dat unerkannt. Huelt emol un, en Afghan kënnt heihinner, ännert säi Sex a wëll da vläicht zréck a säi Land oder huet Kontakt mat sengen Administratiounen. Wat soll dat da fir en Effekt hunn a wat kënnt dat fir Problemer? Den Haupt, den Hauptpunkt, den Hauptpunkt, deen eis awer stéiert, dat sinn all déi Implikatiounen op d'Kanner. Mir hu Gott sei Dank eng Gesellschaft hei, wou mer eis engagéieren, fir all Mëssbrauch géintiwwer Kanner ze hëllefen. Heiansdo schütze mer d'Kanner zeguer virun hiren eegenen Elteren, wann dat néideg ass. Mir hu vill Associatiounen, déi sech ëm d'Wuel vum Kand beméien. An et ass elo esou, datt mat dësem Gesetz awer ganz vill Méiglechkeete vun engem Mëssbrauch géintiwwer de Kanner eréischt opgemaach ginn. Hei kënne Kanner oder Elteren decidéieren, wou Kanner vu 5 Joer un wéi eng e Geschlechtswiessel ze maachen, an ënner 5 Joer ass et souguer néideg, wou mer an aneren Domänen awer déi Alter, den Alter wou fir d'Kanner ze schützen, vill méi héich setzen, vu relativ banale Saachen, vum Fëmmen bis hin zur Majorité sexuelle, déi och op 16 Joer festgesat ass, en Âge de discernement vu Kanner vu 5 Joer gëtt et néierens. An eis Geriichter an den Avis juridiques, déi hei zwar ernimmt goufen, awer net diskutéiert, soen dat jo och. Wat ass bei Kanner vun ënner 5 Joer, wann d'Eltere sech net eens sinn? Wou ass dann d'Méiglechkeet vum Mëssbrauch, wann Eltere wollten zum Beispill e Meedche kréien a se kruten e Jong an se maachen alles, fir dat dat elo zu engem Meedche gëtt? Dat sinn d'Geriichter, déi dat soen an dee Risiko erkennen. Firwat huele mer och déi Awa net seriö? Oder ëmgedréit, se wollten e Jong, se kruten e Meedchen, an dat se da vläicht op dee Wee ginn, fir dat ze maachen. Dat ass elo net eppes, wat ech erfonnt hunn, dat sinn Instances judiciaires, déi dat wahrscheinlech och aus hirer Praxis hei festgestallt hunn. An Dir hutt déi Avisë sécher gelies, ma dann si se do dran. Dann, dann ass natierlech och de, de Problem iwwerhaapt vun de Kanner, si si jo an deem Alter nach dacks veronséchert, zemools virun der Pubertéit, an der Pubertéit. An et si vill Kanner, och dat ass an der Medezin bekannt, déi hir Identitéit eréischt um Enn vun der Pubertéit fir sech feststellen. Dofir ass et och ganz komplizéiert, wann een dann higeet an och scho fréizäiteg schwéier Medikamenter gëtt, wann dat net ganz sécher ass, wéi Hormonblocker, wéi Amputatiounen an esou weider. Et ass en extrem komplizéierte Beräich. Mir hunn also hei e Gesetz, wat immens vill Problemer opwierft, eng ganz Rei ideologesch Aspekter huet a wat d'Kanner och an de Schoulen, wou se schonn an de Schoule konfrontéiert gi mat Begrëffer a Situatiounen, déi kleng Kanner net verstoen. Hei ass zum Beispill eppes, wat an eise Schoulen ausgedeelt gouf, e Blat, wou ech nëmme ganz kuerz wëll zitéieren, et ass op Franséisch, mee wou d'Kanner da gesot Il existe encore d'autres formes de papa, maman, maman, papa, le père trans, la mère trans, les parents qui changent de sexe ou de genre, wat soll e Kand wëssen, wat dat soll sinn, au cours de leur vie, mais qui restent les parents de leurs enfants, sauf que le papa devient une maman ou la, la maman devient un papa. En Allemagne, il existe par exemple l'appellation die Väterin pour parler des mamans qui avant étaient des papas. Ech hunn, sinn dacks an Däitschland, mee ech hunn deen Ausdrock die Väterin nach ni héieren. Et ass reng Ideologie. A mir musse wierklech oppassen, datt mer och hei d'Interessi vun eise Kanner preservéieren. Et gëtt eng Rei Froen, déi sech stellen an deene Länner, wou dat heien oder ähnlech Dispositiounen schonn existéieren, an den USA, wéi gesot, an e puer Staten, wou eng ganz, ganz vehement Debatt iwwert déi Saache leeft, an deene Staten, déi et ageféiert hunn. Et ass net esou, wéi hei vläicht den Androck vermëttelt gëtt, datt elo hei eng Léisung offréiert gëtt an dann ass d'Welt erëm an der Rei, well vläicht Diskriminatiounsgrënn ofgeschaaft goufen. Nee, mir hunn an den USA hu mer e Koup Prozesser zum Beispill iwwer Männer, trans, also Persounen, déi dann awer als Männer dann a Fraentoiletten an a Fraendusche ginn, grouss Problemer mat Abüen, mat Vergewaltegungen. Wéi ass et mam Sport? Wéi ass et mam Dat ass, dat sinn, dat sinn Tatsaachen aus den USA. Kuckt, kuckt dach nëmmen d'Press, kuckt d'Literatur, da gesitt Der dat. Wéi ass et am Sport? Mir hunn zum Beispill, mir hu biologesch Männer, déi am Fraesport untrieden, wou déi Associatiounen sech och dergéint wieren, well se soen, et ass, et ass ongerecht. Mä alles dat si Saachen, déi och kënnen heimadder verbonne sinn. Mir hu jo hei am Lëtzebuerger Gesetz eppes, dat den Aspect extérieur vun där Persoun iwwerhaapt net muss modifizéiert ginn. Dat heescht, et kann e Mann einfach, oder deen dann eng Carte d'identité als Fra huet, deen huet dann och wahrscheinlech déi Rechter, sech kënnen an deene Beräicher do ze betätigen. Mat der Identifikatioun, wéi gesot, et gëtt keng, keng Ännerung am Aspect extérieur vun där Persoun. Wéi ass et da mat eisen Dokumenter? Do gëtt gesot, musse vläicht Zousazdokumenter ausgestallt ginn. Wéi eng Staaten op der Welt géingen déi dann unerkennen, wann e biologesche Mann kënnt, deen awer Pabeieren als Fra huet, ouni vläicht do grouss Erklärungen, wéi sinn d'Reesméiglechkeeten, wéi ass d'Unerkennung konsularesch an anerer an anere Staate vun der Welt? Welt? Alles dat sinn oppe Froen. Konsequenzen op d'Aarbechtswelt, Selbstmord, och do gëtt et Literatur, nach dat lescht Buch, wann déi Leit interesséiert sinn, wat dorauser, wat doriwwer publizéiert gouf aus Amerika, geet ganz vill op déi Selbstmorddiskussioun an. Et ass net esou, et ass jo tragesch genuch, et ass tragesch genuch, wa Leit esou leiden ënnert där Situatioun, dat se Selbstmord maachen, wa se eng Transitioun zu engem anere Geschlecht net kënne maachen. Mee et gëtt der och vill, déi de Selbstmord maachen, wa se et gemaach hunn oder wa se erëm zréckgaange sinn an en anert Geschlecht. Dat sinn einfach Leit, déi mat engem grousse psychologesche Leiden dacks confrontéiert ginn. An deen éischte Reflex, deen ee muss hunn, ass einfach eng Hëllefstellung, awer ouni elo mussen onbedéngt déi ganz grouss gesellschaftlech Ännerungen dowéinst maachen. Fir eis als adr ass kloer, Mir wëllen all deene Leit hëllefen, sou gutt wéi et geet, och bei den Intersex-Persoune konkret An einfach administrativ Moossname sichen, dat maache mer, dat ass eng Selbstverständlechkeet. Awer dëst Gesetz huet esou vill Nodeeler, notamment am Beräich vum Schutz vun de Kanner, dat mer et net kënne matstëmmen. Ech soen lech Merci. Här Kartheiser, Dir erlaabt eng Zwëschebemierkung vum Lex Delles. Dat ass keng Zwëschebemierkung, Här President. Ech wollt just den Här Kartheiser froen, en huet vun deem Ziedel geschwat, deen ausgedeelt ginn ass. Do wollt ech just froen, a wéi enger Schoul deen ausgedeelt ginn ass, bei wéi enge Kanner, wéi al waren déi Kanner, war dat an engem Cours a wat war wierklech d'Zil vun deem Flyer, deen ausgedeelt ginn ass? Jo, ech hunn dat net matbruecht. Ech hunn awer eng Mail doheem, wou ech déi Saache kritt hunn an ech soen Iech da Bescheed. Awer ech hunn dat elo net matbruecht, ech hu just den Ziedel selwer matbruecht, kann ech also elo net direkt äntwerten.